Haino hai bolongni mayung bai chopropjagwi chokha bisi 45 umorni khoroksa borokni langma. Bini mung Sujit Bormon, tongthai Teliamurani Santinagar amchaio. Patimungni yagulo Sujit Bormonno Teliamura sakham nogo tubujak phano bini langmano mwthangwi narwk manliya sakham nokni saknainairok. Patimung Koktisal horo Uttor Maharanipur amchaini Malakar Bosti amchaio. Koktisal horo samung paiwi nogo kiphilmani lamao Uttor Maharanipur amchaini Malakar Bosti amchaio bolongni mayung bai chopropjagwi bisi 45 umorni khoroksa borokni langma chomani patimungo haino hai tungphulajak Uttor Maharanipur tei Teliamura amchai. Mayung bai chopropjagwi thwinaini mung Sujit Bormon. Tongthai Teliamurani Santinagar amchaio. Patimungni yagulo Sujit Bormonno Teliamura sakham nogo tubujak phano bini langmano mwthangwi narwk manliya sakham nokni saknainairok. Koktwmao saimankha, Koktisal horo samung paiwi Maharanipur amchaini simi bike bai khe Teliamura phaising kiphilwi tongmani Teliamurani Santinagar amchaini Sujit Bormon mungwi khoroksa borok. Phiyaba Uttor Maharanipurni Malakar Bosti amchaio sokphaikheno achomsa lama kasukha bono bolongni mayung bodol. Bike yakarwi kharna naimani jorao bono riphrigwi chopropkha bolongni mayungrok. Paithago thwi chachu ruru khe yakarwi kwlangkha bono bolongni mayung bodol. Patimungni yagulo logi logino Teliamura sakham nogo tubui phaikha bono fire service ni adongrok. Phiyaba bini langmano mwthangwi narwk manliya sakham nokni saknainairok. ঘটনা উত্তর মহারানীপুর এসপি ক্যাম্পের লগে একটা খবর পাইছে, হাতিয়ে অ্যাটাক করছে। আচ্ছা। গিয়া দেখি পইড়া রইছে, আমরা গিয়া লই আইছি আর কি তারে। আচ্ছা, নাম টাম জানছেন নি কিছু? নাম জানা আছে না। মানে তাহলে কি এখন কি মানে ইয়া, কি ডেথ নাকি এখনো আছে? এটা তো মানে প্রাথমিক অনুমান কি করতেছেন? সিরিয়াস। আচ্ছা, তাহলে কিভাবে আসছিল, কি নিয়ে গেছিল, এরকম কিছু খবর আছে? এমনি তো বাইক একটা পইড়া রইছে দেখছিলাম। বাইক নিয়ে গেছিল। Patimungni koktwma mankheno Koktisal horo Teliamura sakham nogo thangwi sogwikha hasteni Tiprasa hamkrai montri Bikas Debbarma. Abo haikheno haste haphangni bwkhaktwi thwinai nukhungni bororokno rang puisano khobwi joto beremni chubachu rwjaknai hwnwi kok rwkha montri Bikas Debbarma. খুবই দুঃখজনক ঘটনা, এটা মানে মেনে নেওয়া যায় না। আমি শোনার সঙ্গে সঙ্গে তুরন্ত আমি আজকে আমার সঙ্গে ডিসিএম সাহেব আছে, আমি এসেছি। এই পরিবার সাংঘাতিক মানে দুর্বল, গরিব। ও উত্তর মহারানীতে তেলিয়ামুড়া আসার পথে মালাকার বস্তির মধ্যে এই হাতির এই জঙ্গলি হাতি দিয়ে এখানে অনুমান 5 হইতে 6 বাজে এটা হবে, এখানে অ্যাটাক হয়েছে, জায়গাতেই ডেথ হয়েছে, তার জন্য একদম দুঃখিত। আমরা প্রশাসনিকভাবে কীভাবে দেওয়া যায়, তার জন্য আমি এসডিএম সাহেবকে ফোন করেছি। কালকে আমি সিএম সাহেবের সঙ্গে কথা বলবো। ডিসিএম সাহেব এসেছে সঙ্গে সঙ্গে, আমরা দেখছি এটা কীভাবে করা যায়, সলিউশন কীভাবে করা যায়। এটা তো আজকে একটা না, এটা পরপর আমার, বিশেষ করে আমার বিধানসভার মধ্যে, কৃষ্ণপুর বিধানসভার মধ্যে এটা উপদ্রব হচ্ছে। এটা আগামী দিনে সিএম সাহেবের সঙ্গে কথা বলে এটা তুরন্ত আমরা এটা সলিউশন করতে চাই। আগামী দিনে কীভাবে আর রক্ষা করা যায় মানুষকে, এটা তো আজকে না, অনেক দিন ধরে এটা হচ্ছে। অনেক লোকসান হয়েছে আমাদের, অনেক লোকসান হয়েছে। তার জন্য আমরা প্রশাসনিকভাবে আমি এই এখন তো বাজেট অধিবেশন চলছে, বাজেট অধিবেশনের পরে সিএম সাহেবকে নিয়ে এবং আমাদের এসডিএম, ডিসিএম সাহেবকে নিয়ে, ডেপুটি সাহেব নিয়ে, আমার ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টের সেক্রেটারি স্যারকে নিয়ে আমরা উচ্চ পর্যায়ে বৈঠক করব। এটা solution, automatic solution করতে হবে। করবো আমরা, কীভাবে করবো এটা আমরা দেখবো। এই আগামী দিনে এই অ্যাক্সিডেন্ট যেমন না হয় তার জন্য আমরা দেখবো। প্রশাসনের তরফ থেকে? প্রশাসনের তরফ থেকে আমি দেখছি, আজকে আমি ডিসিএম সঙ্গে, এসডিএম এর সঙ্গে কথা বলবো বলে, কালকে আমি সিএম সাহেবের সঙ্গে কথা বলবো। আমি বলে প্রশাসনের যা সাহায্য করতে হয় আমরা সাহায্য করবো। Patimungno twiwi belaino kha khamjakha hasteni Tiprasa hamkrai montri Bikas Debbarma. Abo haikheno patimungno twiwi Uttor Maharanipur tei Teliamura Santinagar amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha dulaimung. Bureau Report, Chini Khorang.